Kopi anong ilo longdun ke? Bronze kelongdun. Third long an si longdunloklo. Lapu ko-an ne practice, practice, practice sitame, lapu ko-an be chepatu pen third an bai chele chepalongdun chim. Chithur chithar pen sitame longme Karbi Anglong han longle kevan pi chim ba ining abang ke. Nahok pen no haidun vek ning, haidun vek ning, ma la ini la-an abang ke chepalongdun bor-idet. Chonghi le tough, tough players do sita he. Ini ba ekdom ining abang ke hedi. Chepahaidun nang, ko-an si la-an abang chele ini pen chepa-un chiklo. Ini ke, lapu ini lapu abang ke sumse he. Sir atum do, lapen players atum do, amat hedi, kedam ke bang bang than kesung kare. India pen hadak ko-an si participant lo? 53. Ko-an ha? 53. Oh. Laso angbong pen nang ka third longbom lo? Oh, 53 pen 28 medals an ke India pen van longbom. 28? 28 medals. La 28 angbong pen kali sudunlo? Pen, nang Karbi Anglong pen epak athom, osomar atum pen do. Kaike he. Samuel Agom Tissopi lapen bronze isi, lapen Jessica Teronpi lapen bronze isi, ke Nini ta bronze isi. Ke open category si kepachudun. Ke la Jessica abang ke la abang ke under 15 along si pachudun, ke Samuel abang ke la ta open category along si pachudun. Oh, la mo next ako neli bang non si international le first time lang mati, ako India pen sitame non si international pachudun chenglang Thailand along. Lapen lapu netum first, India pen represent kuri atum pen la an 28 medals an chovan longlo. Ako next USA along dolang, ke Hong Kong along dolang. La non kedamji aphan si ne so chunring dilo, Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame, CEM aphan sitame, non nephan ako kedamji aphan nephan asap sowet me nang pachela atum si chunring dilo. Karbi Anglong Karbi Anglong pen jongni van van ekdom ning charong si kave ajoine si chiru nangkoklo. Ar abang ke ning karong, ar abang ke ning ke-oi ta dun, lasi chithur chithar ekdom Arleng arlosopi bang atum ta Karbi Anglong pen, India pen ko-an ne nongnam le bang pi lasi Karbi Anglong light atum ta bor-i kirsam la nanghon dun asonte, lasonsi ning ke. YouTuber atum ta nangdapdun asonte, kadokave ingjir korte atum anta nangdapdun asonte. CEM sir, nangdapdun asonte, CEM sir. Kadokave pati rak, Karbi Anglong rak, kedang atum anta, nangdapdun asonte, next party na, pen le kepadun jadi, kelong kedam, kelong kedam, kelong. Ba, ne pine ko kepadun ko. Mexico, ne pen ko. Pine arni ke, haidunlo, mesenlo, ko-an ne nongnam. Arleng arlosopi atum ta ko-an ne nongnam kevan, an sose nongnam kevan ne hake. Karbi Anglong light kedang ta bor-i dun, hak si ne. News paper abitung atum nangkehumridun pen nanglitum aphan ta neli choro pilo, lapen puthot nelitum, neli ke officer lo, la Angring Phangcho ke officer lo. Lapen la-an akesung angbong pusitame nelitum abang la emethang donrap warrior angbong. O, asap asu chirum pensi nelitum, Angring Phangchopi aphan akehelo along tame laso kapatu kachepate along pusitame alangliphan padun ponlo lapen nelitum ta alangli kevan apot abang ke ning arongpiklo lapen ansose akangtui along kepatudun longji aphan sitame nelitum ta ansose kacherapdunji bor-idunji pusi ning apo ke mathalo. Lapen adungto neli kipu dam ke Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum ta itum lapen Karbi Anglong animsopi atum along kevan thek apot ke alanglitum ahin pen sitame mo ekrang kevang alang sitame la cherapdun thekji aphan pusi neli ahin pen ta choningri. Athe nelitum duk keboi det atum la-an angdeng kepalidun thek abang ke neli ning aklong pen ning arongpik anlo. Lapen ako la non Karbi Anglong arat aphan nong-e nongme kevan anuttin a-Karbi, mate anuttin akorte atum sitame mo ethang kevangji aphan ta cherapdun te, cherapdunji pusi neli ahin pen pachoningri. Jo, nelitum ke kedo keboi-det arat apot. Ansose kedun longji kedun thekji aphansi council alangtum Sir Tuliram Ronghang pen chenglok, kali pen chenglok sita non kedun thekji aphan, non kevan longmi nangkevanpi thekji aphan, kecherap kechetongdunji aphansi kechoningri, nelitum ke avedet boidet ajoine pensi choningri nangkok. Lasi alangphan alanglitum aphan ansose non kevang kenam along along alanglitum lang. Laso apotsi choningri lephot itum aphan alangli sopi, Karbi sopi, ko-an lone kele do, ko-an lone kedam do. Thailand aphi sita alangli theklo, van theklo, longmi nangvanpi theklo, chumi nangvanpi theklo, api apo aphan pen chenglok, apisa ra-i te ilitum apurial pen apot sita alangli theklo, ingtang nangpaklarlo, ilitum charongpiklo. Ansose padun thek nang, ansose hirjume arnam pen hangpisi, ansose ave kephan ave, ekdom saidak saiphun pen alangtum thekji aphansi choningri. Pati krim lo, krim pen ke, Karbi atum an sita, do atum an sita, cherap chetora padun thek ra atum longmi pavanpi nang, itum Karbi arat aphan, Karbi Anglong aphan choningri ke la cholo jo. Pen mate KSA ahin pen nelitum la pu ebongso angdeng Phangchopi aphan tame nelitum ahin pen alangliphan hirjume pajirlo pen congratulation pilo. Alangli kai along la ansose keklem me kedam me along arnam suri arnam pharo nelitum hirjume aphan. Si lalo pini nelitum KSA pen puchot kailo je Karbi Anglong arat pen si lake ning karong meme lo. Athema pi apot ma pulo tangte ladak ilitum kachetoidun dak itum Karbi Anglong pensi international level along ha Thailand along an Jamrup Open la 2022 pen kepado pon la alangli abangke bronze medal si chepalong ponlo. Lasi ilitum anuttin tame ning aronglo lapen Karbi akhei aphan lake isi nongme kevanlo pusi ilitum tame chinilo mate nongme kevan pusi pachinilo. Lasi labangke itum abangke anuttin ta pini ke ning aronglo lapen alanglitum tame, alangli inutvet puchot kali dak Karbi Anglong pen bangpi bangpho lason kedam do. Si alanglitum abangke nangle-etlo, patumi along pensi nangle-etlo pusi pulo. Si neli puji pu abangke je itum dak Karbi Anglong along dak sport ahin aning kehang abangphu bangpi atum aphan je ilitum Karbi Anglong arat do-an ta ilitum cherapdun nangji je, dolo itum Karbi Anglong Autonomous Council along kechari pon abangphu bangpi atum ta lo, latum chot kali je penang an itum Karbi Anglong arat along akhi adak kedo atum sitame alanglitum aphan cherapdun nangji ma pusi neli latum ahin pen choningri pado ponlo. Athema kopi apotlo je ilitum chinilo alangli Angring Phangchopi, bongso Angring Phangchopi sitame alangli tame ahem avepin alangli tame kedo-det keboi-det. Ko-anpin sitame alangli sport aphan aning kehang ajoine je alangli konane api apo atum Ramrong rek pensi alangliphan Thailand along an padamlo je alangli sitame pini arni kevang sitame kaprek ajirpi atum pen alanglitum chekak nangdak ason ajirpi atum abangke flight pen asonsi vanglo ta alangli pini an sitame Kolkata pen sitame alangli ke train pensi vang nanglo. Si lason thakthak si neli alangliphan le rapchot nangji pu lapu kali je itum Karbi Anglong along komat ma labangso a-game ahin kepathudun atum aphan itum anuttin tame cherapdun nang asap savet sitame je komat ma atumsi un ma jakong kedo ma latum aphan cherapdun nangpo lapen la-anchot kali itum kaike tame sport ahin aning kedok atum aphan nang ilitum hirjume pidun nangji lapen un an ke itum kacherapdun nangji lapen ilitum pini ning arongpiklo alangli itum Karbi akhei aphan nongme kevanpi Karbi Anglong arat aphan lasose itum aphan ning nangparong pon puthot alangliphan itum suri suri akachoro pilo lapen lasose itum Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli isi choningri kangtung ke je labangso Jamrup kepathu atum aphan tame dak itum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi association mate dak itum KASA pu do latum le alangtum aphan sponsoring pon puson de itum lasose mesenji pusi neli pudun. Athema alanglitum konane kelele ta dokok iti katikuk tangka maha kedure pen ajok alanglitum jongsi sponsoring ponlo pulo tangte lasose akangtui a-level tame ledun bompo alangli pini international level along kedam pini leke cheng kali ja India angkang along prekjang prekjang adim alangli pathu damlo lason ha Goa puno Hyderabad puno Jharkhand along Uttarakhand along tame penang alangli kedam an tame labangso kehai a-medal si alangli along dolo. Si laphan latum aphan aning kehang atum aphan ke ilitum kaike tame rapdun nangji pusi neli la-an si than.